Rahandusministeerium koostöös maavalitsustega viib septembrist kuni oktoobri keskpaigani läbi avalikud haldusreformi aruteluseminarid kõigis maakondades. Osalejatelt saadud tagasiside kasutatakse seaduseelnõu koostamisel ning haldusreformi läbiviimisel. Seminaride eesmärk on jagada värskemat infot kavandatava reformi kohta ja kutsuda omavalitsust, maakonnas tegutsevate kolmanda sektori ja ettevõtete esindajaid reformi teemal aktiivselt kaasa mõtlema. Esimene seminar toimub juba esmaspäeva pärast lõunal Tallinnas Harjumaa omavalitsuste majas. Seminaride alguses tutvustatakse lühidalt haldusreformi hetkeseisu ja plaane. Seejärel küsitakse grupi töö vormis osalejate arvamusi konkreetsematele küsimustele. Näiteks on kõne all reformi aluseks olevad kriteeriumid, võimalikud muudatused omavalitsuste ülesannetes ja koostöökorralduses. Maakondlikke seminare rahastatakse kohaliku omavalitsuse tugevdamise programmi raames Euroopa Sotsiaalfondist. Kolmapäeval toimus Jõhvi kontserdimajas Ida-Viru ettevõtluspäev, mis oli seekord korraldatud juba 7. korda. Ettevõtluspäevast võtsid osa erinevate sihtrühmade esindajad. Esmalt olid nendeks need, kes soovivad edaspidi siduda end ettevõtlusega, teiseks olid need, kes juba ettevõtlusega alustanud ning viimaseks sihtrühmaks need, kes on ettevõtlusega seotud juba pikemal perioodil. Kuidas läks üritus korda sellel aastal, tundsime huvi Ida-Virumaa ettevõtluskeskuse Jõhvi büroo ettevõtluskonsultandilt Kersti Liiva. Minu arvates läks ettevõtluspäev väga hästi korda, et juba see, et registreerus osalejaid ja saalis oli osalejaid praegu kokku umbes 130 inimest, näitab juba seda, et ettevõtluspäev on korda läinud. See tähendab, et inimestel seas on huvi, inimesed soovivad saada infot selle kohta, et kuidas nad võiksid ettevõtlusega alustada, seda motivatsiooni ja innustamist ja näha ja saada ka kindlasti uusi kontakte, et kohtuda teiste huvitavate inimestega. Nii et inimeste vahel omavaheline suhtlus tekkis kohvipausi ajal, tekkis siin ka laudkondades, et kui kontserdimajas oli praegu laudkonniti osalejad paigutatud, siis omavaheline suhtlus täiesti tekkis. Ettevõtluspäeva kohta võib informatsiooni leida nii Ida-Viru ettevõtluskeskuse koduleheküljelt ehk siis ivek.ee ja EAS-i koduleheküljelt eas.ee ja kindlasti on ka teeme reklaami ja ka kohalik Facebooki kaudu ja ka siis meil on olemas ka erinevad kontaktide kaudu, et päris palju informatsiooni jagame. Piirkondlike ettevõtluspäevade eesmärgiks on tõsta potentsiaalsete ettevõtjate ettevõtlusteadlikkust ehk ärgitada kohalike ettevõtluspotentsiaaliga inimesi oma ettevõtlusega algust tegema, mille läbi suureneks ettevõtluse aktiivsus ning piirkondade konkurentsivõime. Samuti on ettevõtluspäev hea võimalus kohalike ettevõtjatega kohtumiseks, kogemuste jagamiseks ning teistest õppimiseks. Piirkondlikke ettevõtluspäevi rahastatakse Euroopa Liidu Sotsiaalfondist. Õigusemõistmise nädala raames antakse tasuta õigusnõu 30. septembril kella 10 kella 2 Jõhvi kohtumajas, teatab Tartu maahaldus- ja ringkonnakohtu pressiesindaja Krista Tamm. Septembri lõpus ja oktoobri alguses tähistatava õigusemõistmise nädala raames annavad sihtasutus õigusteenuste büroo vähekindlustatud isikutele tasuta õigusnõu. Teistel aegadel saab tasuta õigusnõu silmast silma nõustamise käigus Tallinnas, Tartus, Jõhvis, Rakveres, Paides, Pärnus ja Viljandis ning internetis veebilehel juristaitab.ee. Lähemat infot õigusnõustamise kohta leiab samuti aadressil juristaitab.ee. Tasuta õigusnõu andmine kohtumajades toimub sel sügisel juba 3. korda. Kogu aasta jooksul annavad ÜTB juristid regulaarset õigusnõu aga Pärnu, Viljandi, Paide ja Tartu kohtumajades. Vähekindlustatud isikutele tasuta õigusnõustamist toetab Justiitsministeerium. Tervisepäeva traditsioon on saanud alguse Järve küla jalgpalliväljaku valmimise ajast ja aastast aastasse kogub üha rohkem ja rohkem huvilisi selles osalema. Tervisepäeva raames toimus jalgpalliturniir, kus osalesid võistkonnad Seniit, Kuldkaru ning Kohtla-Järve Ahtme linnaosast võistkond Vanemad.
Jalgpalli vahele esinesid tantsijad tantsurühmast 5 tähte ja toimusid võistlused ning tegevused kogu perele. Milliseid tegevusi jagub lastele ja noortele Kohtla vallas, küsisime Kohtla valla vanemalt Etika Kaarovilt. Nagu mainitud, Järveküla noortekeskuse tantsurühm 5 tähte tegutseb meil juba palju aastaid. Nad on väga hästi arenenud. Nende tantsurühmud kui laieneb ja laieneb, et Järveküla noortekeskuse saal jääb nende jaoks juba kitsaks. Samuti käivad nad väga palju tantsimas maakonnas ja ka väljapool kooliteatrifestivalil, koolitantsufestivalil. Nii et Järvekülas on lisaks veel noorte tantsurühmale on meil ka jõusaal, kus saavad harjutusi teha. Siis on arvutid lisaks, et internet. Aga et lisaks internetile oleks ka muid tegemisi, siis on ka seal lauatennis ja võimalused lastel peale kooli tulla koos midagi tegema. Tervise või täpsemalt perepäeva põhi eesmärgiks oli vallavanema sõnul saada valla elanikud arvutitest välja ja veeta see päev koos perega, värskes õhus ning sportlikus meeleolus. Tervisepäev on mõnus vaheldus igapäevasele tööle ning kindlasti nakatab inimesi spordipisikuga. Tähtis ei ole kehakaal, treenitus ega vanus. Kuidas oli turniir korraldatud ning kui palju oli sellel aastal osavõtjaid, andis telestuudiole liites ülevaate välkturniiri peakorraldaja Priit Käen. Ja korraldame siin praegu siis korvpalli välkturniiri, mis on meil saanud juba pikki aastaid traditsionaalseks ja arvatavasti on see 16. kord sel aastal siis läbi viia seda. Osalejaid meeskondi on nagu ikka Ida-Virumaa parimad meeskonnad on kohale tulnud. See on nagu selle mõttega tehtud turniir, et saaksime anda enne hooaega mängijatele sellist mängukindlust ja just sellist enne Eesti meistrivõistleid kontrollmänge. Sellepärast on ka alati osavõtjate arv olnud siin küllalt arvukas. See aasta on praegu registreerunud meile 6 võistkonda. On siis Toilast, Iisakust, Jõhvist, Kohtla-Nõmme, Kohtla-Järve ja Sillamäe. Sillamäe võistkond veel ei ole kohale tulnud, aga loodame, et ka nemad on kohe kohal. Ja mäng käib meil siis niimoodi, et on 5 minutit on 1 poolaeg, sellepärast ongi välkturniir 2 poolaega ja mängime siis turniirisüsteemis kõik võistkonnad kõigiga läbi. Esikoha võitis kindlalt Toila meeskond, kes võitis kõik 5 mängu ning viskas kokku 116 punkti. Meeskonna koosseis Andrus Leismets, Peep Pelbaum, Veiko Simm, Janar Urres, Marek Vinni ja Mario Karro. Teise koha pälvis Iisaku meeskond 4 võitu ja 1 kaotus ja 3. koha Elvarem meeskond 3 võitu ja 2 kaotust. Teisipäeval 22. septembril toimus Mäetaguse suplusmajas 9 etapist kokku koosneva 5. ujumise seeriavõistlus, mis oli korraldatud juba 5. aastat. Täna toimub siin siis 5. Mäetaguse ujumise seeriavõistlus. See toimub siis juba 5. aastat. Igal aastal on 9 etappi. Täna on 6. etapp ja kokku on see juba 42. etapp. Siin võivad võistelda ja osaleda kõik soovijad, alates lastest kuni pensionärideni välja. Meil on 10 võistlusklassi ja kõik on oodatud. Mäetaguse ujumissarja 6. etappi 100 meetri distantsil näitas kiiremat aega Robert Taru. Järgmine 7. ujumisseeria etapp toimub käesoleva aasta 27. oktoobril ja ujumisseeria korraldamist toetab Mäetaguse vallavalitsus. Viimastel nädalatel on politsei saanud mitmeid teateid suhteliselt uute autode vargusest või varguse katsest. Soovitame kahtlust äratavast tegevusest esimesel võimalusel politseile teada anda. Augustikuu lõpust alates on Eestis hakanud levima 2 viisi sõidukivargused. Esimesel juhul varastatakse 2-3 aasta vanune sõiduk kas inimese elukohast või automüügiplatsilt. Teisel juhul murravad kurjategijad öösel Uus-Elamurajoonis majja sisse kas osaliselt avatud uksest või akna kaudu või lõhuvad majja pääsemiseks akna.
Neil puhkudel on majas kaasa võetud maja ette pargitud sõidukite võtmed ning neid kasutades sõidukeid varastanud. Üldjuhul on kannatanud avastanud varguse hommikul ärgates. Alles siis avastatakse, et majas on sees käidud, sõiduk kaduma läinud ning mõnel juhul ka majast muid esemeid varastatud. Politsei palub olla tähelepanelik oma lähiümbruses toimuva suhtes. Kui märgatakse näiteks uus elamute rajoonis majade vahel liikumas autosid, mis ei kanna Eesti registrimärki ja mida seal varem kohatud ei ole, siis on õige oma tähelepanelikkusest teada anda politseile, helistades hädaabinumbril 112. Igasugust abistavat infot, mis võib kaasa aidata autovaraste tabamisele, võib saata e-postiga autovargus@list.politsei.ee.